Welcome to Versefest 2020. Bienvenue à Versefest 2020. My name is Hubert Lucier and I have the honor to chair Verse Ottawa's board. Je suis le président du conseil d'administration de Verse Ottawa. This year marks our 10th festival. As with previous editions, our program comprises a wealth of poets in many genres from several continents. We present in English and in French. For reasons that will be obvious to everyone, this year also constitutes a first in that we're entirely online. That being said, we remain an Ottawa-based organization, and I want to acknowledge that Ottawa is part of the traditional unceded territory of the Algonquin Anishinaabe people. The mindset in preparing this festival went far beyond let's grin and bear it. We've added several new formats to our sessions. We're making them accessible to all, free of charge. We're allowing for more dialogue between poets and the audience. Cette année introduit une grande nouveauté puisque nous vous accueillons exclusivement en ligne. Cela a signifié davantage que faire contre mauvaise fortune bon cœur, car nous avons enrichi notre offre de sessions originales qui permettront, je l'espère, de rejoindre et faire dialoguer avec les poètes participants un public plus large que jamais. Rien de cela n'aurait été possible sans le concours d'une équipe de bénévoles dévoués, ni sans les partenaires qui nous accordent leur soutien, parmi lesquels le Conseil des arts du Canada, la Ville d'Ottawa, le Conseil des arts de l'Ontario, Patrimoine canadien et l'ACFO d'Ottawa. Je les remercie chaleureusement, de même que vous, chers membres de notre public, tout en vous souhaitant un excellent festival. None of this would have been possible without a fantastic team of volunteers. Our various partner organizations devoted to the promotion of poetry in Canada's National Capital Region, as well as our sponsors, among which the Canada Council for the Arts, the City of Ottawa, the Ontario Arts Council, Canadian Heritage, and ACFO d'Ottawa. In closing, I want to thank you, members of our audience, and wish you a wonderful festival. Welcome to Versefest and Translate This. My name is Rhonda Mullins, and I'm a literary translator, and I'll be your host for today's discussion. I'm so glad to be here because translation always generates such interesting questions from the audience and such thoughtful comments from the people who translate and the people who have their work translated. So today we're going to be hearing readings from our four guests, followed by discussion during which we will be welcoming questions from the audience. Oana Avasilichioaei is a poet, translator, photographer, and sound and performance artist. She has 6 poetry collections to her name, along with poetry hybrids, including 8-track, published with Talon Books, which was shortlisted for the A.M. Klein Poet Prize for Poetry, a prize she won with an earlier collection, We Beasts. She has translated poetry and prose from French and Romanian, including Bertrand Laverdur's Readopolis, for which she won the Governor General's Literary Award for Translation, and Catherine Lalonde's The Fairy Devouring, for which she won the QWF Cole Foundation Prize for Translation. Montreal-based Catherine Lalonde is the author of 3 collections of poetry, La Dévoration des Faits, published by Le Cartenier, and Cassandre and Corps étranger, the latter being the winner of the Prix Émile Nelligan. Both were published by Quebec Amérique and recently reissued by Le Cartenier. She is a journalist at the daily independent Le Devoir. Originally trained in contemporary dance, she explores the link between body, movement, writing, and speech in her public readings and in research workshops for authors and dancers. I'm Oana, Avasilichioaei. Je m'appelle Catherine Lalonde. We're going to read from The Fairy Devouring, La Dévoration des Faits. Elle le dit au début. Elle le dit quand fut au commencement le Verbe, quand furent les tout premiers mots, les premiers qu'elle ouït de sa vie. Cruelle parole d'or d'évangile, inscrite à la migraine, dont inaugurale de Marraine Carabus. Elle le dit au début, quand fut au commencement le Verbe, quand furent les tout premiers mots,
She said it from the get-go. Quand fut au commencement le verbe. When in the beginning was the word. Quand furent les tout premiers mots. When the very first words existed. Les premiers qu'elle ouït de sa vie. The first she hearkened to in her life. Cruel, precious revelations, gospel truths, migraine-inducing inaugural gift of the wicked fairy godmother, magically brewed by fairy fingers, lady fingers. 5 mots, 5. 5 words. 5. Like poison in the ear. Comme poison à l'oreille, comme oiselle de malheur. Like fledglings of misfortune, ponderous, prophetic, plombé, prophétique, oraculaire. Oracular snake oil liniment and the whole kit and caboodle, and in her black heart a future spindle sharpened. Elle le dit. L'aïeul le dit. Après le vacarme des viandes, après la cueillette sanglante de la motte, foie, tricrate, rognon, trognon, la petite motte plus arrachée que poussée, extirpée par les phalanges habiles de Wilfred Thomasin fille, forceps humain et expertise en sueur dans la chambre poissée. Elle le dit pendant que la mère mourait de trop de sang et de bave, et de couleur devenue douleur. She said it while the mother lay dying of too much blood and lust, and of spilling, becoming liquid agony. L'aïeul le dit, alors qu'on fut d'avance à l'examen malsain du visage, à la morphologie fondante que 3 fois passera, 3 fois passera, la première sera la seule. Cet air connu, la première sera la dernière. The grandmother said it, so that they knew it in advance, before the morbid bloodless face, before the melting morphology, that rockabye baby, only the first will hear this common tune. The baby, but when mama breaks, the cradle will fall and down will come baby, cradle and all. Il y eut, there came silence. Quand le visage de la couchée se retourna comme un gant, sa figure humaine hurlée hors d'elle-même, réduite une brève seconde en seule stridence et lèvres, en seul voltigeant décibels, puis en seul lèvres et silence, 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 silence. Cheveux, yeux, dents, bouche tombées en chemin, breloque d'un bijou inutile dans ce carnage, le fil de la face cassé net, string of the face broken, et ses perles en silence avalées, swallowed in silence. The spent mother's face ravished, reduced to living tissue, visage become vagina, while from below the fresh face emerged in sublime agony, shat out, brand new. A fresh branchiole in the infinite genealogy of matryoshka dolls that suck their faces like serpents by eating their own tails. Ce visage d'accouchée, retourné, troussé, que muqueuse. Visage de mue vagin. Pendant que d'en bas, dans une sublime douleur, la face nouvelle émerge, rechiée, neuve. Une nouvelle branchiole dans la généalogie infinie des gigognes qui se sucent la face, suck their face, comme des serpents, like serpents, en se mangeant la queue, by eating their own tails. Elle le dit, she said it. Après le cri qui sonna le passage à l'air, au moment du glas, as the death knell known, du couinement ridicule de la vie débutant. Elle le dit, she said it. Juste après le bal d'air dans ce froid d'huile bouillante qui fait la viande hurlante, vivante vraiment, foudroyée par la terrible crudité des lumières, terrible vent, terrible wind, son, sensation, décoconnée, cocoon sensation. Une fois la chose et la sublime douleur tue quand se tue le vagir, elle le dit. She said it. The words came in response to the soothed screams,
when in the water gently warmed on the back burner they placed the refuse. The born thing uprooted rather than delivered. This rump not yet slapped and hatched too soon, this forced living thing dragged outside the freshwater cage with unlimited lungs. Air going in, l'air y entre, de dehors from outside inside, dans une sensation a sensation of rusted revolving doors et de verre pilé in crushed glass. Eyes full of pus, old vernix, pre-cerebral palmate paws, pre-human earthworm, she said it. While outside the breaths, races, forced and anxious, foolish laughs of the four others plus one, who only half counted, pierced the walls for an instant, while they began hearing beyond the cedar paneling, beyond the casket of the dying mother, a syncopated life resounding, alors qu'à la syncope, beating, résonnait cette vie bas beating, et bas, beating wholeheartedly, exactement, continually, quand elle est habituée, as it gets used, si habituée so used à être. to being. She said it, surrounded by the circle of women. 5 words, 5, as though under the influence of laurel poked and torched, She said it knowing in advance. while Luciana Matriciana drew the sheet to erase white with white. The flower face, music and milk of the mother dead forevermore. She said it amid the smoke and crackling wood, in the first moment warm, pleasure. when the small fry was plunged in water. Water, amazing discovery. At the exact temperature at which it would then remain. This flesh come too soon, in the second drawer of the wood stove, Under constant surveillance and quicksilver eye. for some 2 or 3 weeks, depending on weight. Pleurant sa fille, son unique, sa blanche exsangue, elle le dit. Et la couronne d'épines vint ceindre ses lèvres, de désormais toujours seulement grand-maman. Pour toujours vieille. Pour toujours vieille l'aïeule, désormais toujours vieille de bouche et d'alentour. Weeping for her daughter, her only one, her snow bled white, she said it. And the crown of thorns banded her lips from then on always, plainly, grandma. From then on always, a grandmother old forevermore. De cette source, 5 mots tombèrent, marqués au plomb, 5 qui coulèrent, perdus, comme pleurés, perlés, comme l'auraient fait une à une, autant de gouttes de sang ou de larmes, si elle avait encore pu. From this source, 5 words fell out, branded in lead, 5 that slipped out, lost, as the wept, pearled, one by one, as drops of blood or tears would have done if she still could. She said it. Grandma said it. Fuck. It's a girl. Thank you. Maude Pilon is a poet and visual artist from Quebec who leans heavily into collaboration and performance. She publishes artist books and poetry collections with Les Herbes Rouges and Le Lézard Amoureux, including Quelque chose continue d'être planté là and the recent L'air proche. Her writing sits at the intersection of poetry, prose, and essay. She collaborates regularly with Simon Brown. Simon Brown is a poet and translator based in Abenaki traditional territory in rural Quebec. His texts have been presented in interdisciplinary artworks and collaborative performances and via platforms such as Lemon Hound, Train, Estuaire, and Vallum. As a translator, he has adapted texts by Aaron Robinson, Maude Pilon, and Angela Carr. His collections and artist books have been published in Quebec, Canada, and France. This Mud, a Word, was recently released in Frog Hollow Press's New Brunswick chapbook series, and his collection, Le Non-Membrane, came out at the end of last year.
Le petit arbre hors de vue derrière le grand arbre, hors de vue derrière le plus grand arbre, et ainsi de suite. Ce rembourrage émotif est informé par les restes étrangers ou impropres de la description d'un endroit. Te souviens-tu de ce qu'on voyait de la route? Non. Pourquoi? Parce que la mémoire n'est pas faite comme ça. La carte est en périphérie du souvenir. Toutefois, la roche est à interroger vers le centre. C'est un secret sec. C'est un moment propice où croiser quelqu'un, entre parenthèses quelque chose, par hasard, parce que le moment et le hasard sont amis. Il, entre parenthèses gardien, attend que les objets se manifestent. Il va à pied d'un endroit à l'autre. Il contourne ce qu'il faut. Attentif aux fumées invitations, il s'agite devant celles qui s'échappent toujours du plafond des forêts. Voilà tout ce que contient la parole. Bas, ah, sifflement, crachat et réticence. Une main détachée chasse son contour, entre parenthèses affectueusement, suivant les inflexions vocales. Combien, entre parenthèses, me, te, lui, nous, vous, leur, faut-il d'espace? En quelque sorte, pointant par là, l'unité des mondes est la langue de chaque instant. Choisir un rythme de lecture dans un texte appris pour le dire. L'espace ne penche pas pour autant. Il s'excuse. L'espace sans l'espace. Les ouvertures changent de place. Elles se terminent sur le plancher et il, entre parenthèses sapinage, y réfléchit sérieusement. Elle, entre parenthèses enseignante, savait qu'on enfilait des becs d'oiseaux autour de l'arbre. Tirer la langue et lire jusqu'à l'intérieur. Sors ça de là, dépose ça là. Le mot agit comme une implosion, entre parenthèses, par exemple, embouchure, et provoque une apparition qui risque d'effacer un autre mot déjà existant et désignant la même chose. Parler en marchant favorise l'apparition des espaces. Parler assis permet de se quitter. L'abatture ne se termine ni vers l'avant ni vers l'arrière. Cependant, son éternité ne prouve rien du tout. Frotter sur le papier l'agrégat froid de galets et d'asphalte trouvé et l'asphalte renouvelé, entre parenthèses, à la fin du printemps. Une empreinte creuse, notée en été, est plus tard remplie d'eau à ras-bord, entre parenthèses, micro-littoral d'automne. Plus il, entre parenthèses, gardien, parle, plus il retourne en rond dans la longue tente à deux portes, entre parenthèses, une à chaque extrémité. Le mur, la vitre, la lampe, les galeries sont la langue d'ici aujourd'hui. Ceux qui longeaient les eaux entreprenaient les courants jusqu'à leur tête. Le lac était leur tête. Les perches de navigation sont encore plantées là, dans le fond. La toponymie populaire l'appelle le lac aux perches. La géographie confirme que toutes les rivières en découlent, comme dans venir d'un lac. Au sortir des eaux, le courant était pour eux. À pied, il, vent, passait à côté des branches en forme de mot, sautait par-dessus, s'arrêtait devant, de billets, s'accouplissait dedans,
Au-delà des joues, les doigts nommaient les éléments de la ripisylve. Tu es buissonnante et herbacée. Après l'histoire, il, entre parenthèses gardien, retournait à la glace et regardait les rigoles. L'évacuation, comme dans vouloir évacuer. As in to want to evacuate. The body exits the other side of the woods, meeting up with the coastal population. I am the only road, the road says, but a mountain is blocking me. The scenic area offers itself up as giddy landscape, scenically. The gaps between these hills are much like the gaps between other hills. As surfaces of the present, limit signs create an image of the land further on. A map blocks the view. The invisible back of the mountain, with all its other backs. Are other stars any pointier? Such is the great rumor of natural questions. Uselessness arrives like a wind. We've never really been there. If memory serves, we've always been here. This beautiful bend in the river, all its other bends. The back of the mountain, its heads. Northwards, the land stretched out endlessly. This is the edge. As soon as the barge touches it, not the chapel barge. You're here to pick me up for the burial, are you? Read. Life ends at the ringing of bells. At the foot of the rock, it happened yesterday. Arrival, July 11th at 42 years, 2 months, and 10 days. It's normal to mix up the path taken and the time spent taking it. These observations depend on being able to stick one's tongue out over the estuary all the way to the far bank, coming back to the mainland by way of the road. That which is moistened in the hollow and remains unnameable for the body. That which is written with a stick, with a pencil at the end of a stick, or with a finger at the end of a stick. This is a westerly wind, and that is the north. The north is an N, leaving a letter in the snow. The sign protrudes. The lake, is inevitable. The lake's request to recede is an iteration. Why is that? Already traveled roads live on in the mind. The road is watching us go by. On each side of a horizontal route, there's a horizontal expanse. Spaces are taken for what they are, left behind. Much solitude remains on the ground. Unoccupied space stretches out like an endless child.